Hoy vamos a volver a escuchar y analizar a nuestro power trio favorito The Warning con una canción que todavía no han publicado pero que anunciaron que recientemente van a publicar con su versión de estudio. Se trata de la canción Automatic Sun, que la presentaron en vivo en Pal Norte 2024 y que dice de la siguiente manera. ¡Qué pesado que está! Eso. Sí. Si menor. Oso. ¡Qué bien! Vamos hasta ahí porque ya tenemos muchísima información. Estamos en si menor, parece, sin mucho sobresalto, un si menor eólico o si menor antiguo con do y fa sostenido como alteraciones. El primer riff está en si menor, pero luego van al sol mayor, mi menor. Una progresión muy particular, ¿no? Porque sería como primero que va al sexto y luego baja al cuarto para resolver de vuelta en el primero. Extremadamente modal y hermoso. Y el salto que hacen en el final. Y fíjate que la estrofa está todo en si menor, sin mayor sobresalto, pero después pasa en una suerte de puente donde pasa esto. Y vuelve. Sol mayor, mi mayor. Ese mi mayor es muy conflictivo, porque no está en la escala de si menor, porque aparece ese sol sostenido que uno esperaría que ese mi mayor resuelva en la menor o mayor, porque es como una dominante secundaria. Pero no resuelve, sino que vuelve al si menor. Escuchemos esa parte nuevamente. Estribillo. ¡Qué bien! Se pusieron muy pesadas, están súper metaleras, es una canción muy metalera. Ya estoy muy manija por escuchar la versión de estudio porque debe ser una verdadera locura. Fíjate que el estribillo replica los acordes de la introducción, ¿no? El si menor, sol mayor, mi menor. Y hay una parte muy interesante en el que no hablamos de eso, en el puente, que están las voces de Pauli y de Ale cantándola así. Y después hay otra vocalización donde hacen re, do sostenido, si, la, que es lo mismo que van a utilizar después en el riff para hacer la bajada y volver a ese pequeño instrumental que es el riff original para volver a otra estrofa seguramente. Escuchemos. Sí. Sube. ¡Qué bien! Ah, me amagaron ahí. Escuché ese final que cambian ahí. No van al mi menor. Hacen un canon, no en el... Sí, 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 sí. Ahí conteniendo. Y tiene que explotar. Tiene.
replican el estribillo. ¡Qué bien! ¡Qué pesado que está! ¡Qué grande Ale con el bajo, maravilloso! Y fíjate la particularidad de la voz de Dani cuando está cantando el final del estribillo, que le pusieron algún efecto porque suena como un octavado más agudo. Y como en muchas otras ocasiones han amagado el final, no han resuelto para concluirlo específicamente, sino que se comieron ese último golpe para dejarnos con la ansiedad ahí latente. En vivo puedo dar fe de que suenan bárbaro, maravilloso, como de estudio. Si no viste la review que hicimos de su paso por Argentina el año pasado, te la dejo por acá arriba o debajo en la descripción. Fíjate que es un tema sencillo, acotado, dura 3 minutos y un poco más. Esperamos la versión de estudio para encontrar algún otro rudimento que seguramente, como está grabado con un teléfono celular, se pierde por las frecuencias que puede captar el micrófono del teléfono móvil. El video original te lo dejo debajo en la descripción de un buen samaritano que ha subido esta canción a YouTube y de ahí la hemos extraído. Pero fíjate que es extremadamente sencillo, tiene muy pocos acordes, tiene un riff muy característico, típico de The Warning, como ya hemos analizado en varias canciones, que se caracterizan por pocos acordes, con una buena progresión de acordes como la que acabamos de analizar, un buen riff y muchísimo, pero muchísimo rock. De hecho, esta canción es muy metalera, muy pesada, muy heavy y les queda tremendamente bien. Si llegaste hasta acá y te gustó este video, recordá que podés suscribirte, darle un like, hacerte miembro del canal para solicitar cualquier canción dedicada específicamente para vos. Y por lo pronto nos vemos en estos otros videos que ya tengo preparados sobre The Warning para vos también. Chao.